kardom don malitum asipini ilitum asapso hala khansar phan karjualam thelitum chethan posenang khansar prodang thelitum kaduka vesta bi chinilo alang li kelang dam lo pangte muslim pen sedam alang li ke thana bang mi pikhangyang alang li ajara son punon history punon pen kapre ka son punon alang li joy ke pen mate simple pen di simple explanation hedi alang li pi me pik hangyang la pen litum kabuji dun mate kachini dun joy ke labang supena jok selang li bangke famous piklo alang li inut educator lapen ke alang li inut youtuber setame pudet alang li phat polo bongte alang li youtube channel setame do alang li cancer gs research post tame alang li mitha channel lo lapen ka break tame alang li do pasia alang li phan ke pinnang anara tu maning dok do athepu Hindu pen punon Muslim pen punon Christian pen punon nahok Arab tum tame alang phan aning ke dok do people bongte alang li ke than ke beng ke plak ave lapen ke alang li ke than me pik lapen pachini dak saide lapen ke than se tame a chop do pik labang sopen a jok se alang li phan aku puthot isi ga che thari plu people ma pongte alang li nu youtuber shot lapen nu than bang shot se tame alang li men na tangka pen alang li isi lab kangpu je kituk ke la kara da tum phan hawa private hospital long ke dam alang tum hajar suri ka atangka ka cross nang pot nilong bangon x-ray punon ct scan punon mri punon sikap pocket sikap haru pen ultrasound punon sikap haru photrok pen ang ton ang tum tang lapo pusipu x-ray tame x-ray maris tame sikap pocket pen an tame do pusipu jong si duk pi ka bang phano bang ang se discount tame do pusipu alang li lapuson kangpu alang li nam sopik pusipu mesin ke nam alang li khelo pen si japan pen anane pen senang ka import se tame alang li pulo la pen kiduk ke la ka tom phan pen an mana ke joy men se ke solang no pusipu bang supena jok selang li phan mai pen an famous so athe people ma pone li tum lang nam lo pongte la hai ke government tum ke claim nang sai lo se tame pinier ni li tum thek pono komania politician se komania leng ke these la puson ke claim lo ke theklong le amina tangka ga philo hla ra tangka pen ang ke sengson pot an sitame la dax jame kang tip dun si do ke ong helang ha ra phan ki pg ga philam lo ra han ki pk army kang tip si ong helang jola puson la si halang tu malong ke mena tangka ka philam lo ra tangka pe nan sami ke claim yan yang he sitamila bang so cancer ke lang li jati dhorom ka du ka we lang le pin si amina tangka pe sa nam ke comben lab sitami pulo la pen ke lang lia pin nang an sika phokep troke pe se ki so lang lo pusipu la pen jok sa lang li famous pe lo la se alam mang ke tumi por people ma pong podcast lang lang li phanar julo ye chainong ke that apthak sa lang li phanar julo je chainong ke that people si benun ede labang so puthak alang li ke thak dun jumi pikhang alang li pisi thak don ma pongte alang li lahin a dhrom lang lepin mate hina bedun wong lepin pe ahok sarkar atu mate government atu yong sian ning ke hang wek je ke paben wek ji chainong pathat long le wek ji la pen ke paben det khangjang long te alang tum arni siang bong tanang ne pusipu arni siang bong tanang ne alang tum hang thip un pusipu setaminon ke aminat tum pe namasi la hai ke claim pe nak itum largest beef exporter lanchot takalilang jongsi alang li polam lo jongsi chainong ke that tang ho kopin ni alam ta ho border issue tang ho illegal immigrants sapu thak tang ho la hai jongsi ani siang bong pen khang check lo tang te alang li tum ke politics ke pathui ji phansi athe ma se de lo pa wi det po sipu ala ra bang ke jongsi la hai ki sung yong si ra da tuma putar long thap the ra da tum phan la hai ki akisung pen pa busy je lo tang te ra da tum ke halahaya phan ke matha jok tot pala rabang ke konaluma pungte development sakuri employment lapen ke kijun alang kawe ajat kawe lahaya kisung alam si hopo lapen ke government phan tong prong po kasi rada tumpan lahaya hin pen lahaya kisung pen kapati ni je phan mate brain ke patai war je phan ke kai ke sitame dhoroma alam je hindu christian hindu muslim lapen ke chainong ke that lapen ke illegal immigrant bangladeshi pakistan lajong si munira brain long thap thep lorang ke munira tumke real issue na chibang joi po sipu je government atuma scam lapen ke government atum rat phan ke lang le lapen ke sakuri ki pija alam chak sakuri ki pithek the lahai hen si rada tum che songrong po sipu angko alam si tame ahok sarkar atum kiun e ku pisido alang li tumaning hang vek po tang tiun elitum kar biang long si tame aron jong si pathir thip pulo tang te long le banga phakha phan jolong le puyong si pathir thip pulo tang te sodaka kang sai pi pulo tang te chun chede jima chun ako elitum yong si je akapre ka khaya tum phan license pi pe pulo tang te e tum la chun chede jima trading license puno yat puno chun lapen ke elitum dimalong akapre bangladeshi tum phan pawang long le deji pulo tang telang tum khang un ede jima khang un
สิตามีลังตุมกิแข่งเขชนามอาลามาบังกิ people of โลดังเตละให้สุยงเสียเวลูปโลดังเตอาลังลิตุมเกกิโดกิซุงอาเท people of บางเตราดตุมเกนอนเกมีทางกิซุงอาลัมสิจิโฟกัสโปเกนเกเจตัววาร์กิเลเลแรงเมกิเลเลเจเดลงกับปัตตังเตสกูลกาเวละให้อาลัมสิงเกราดตุมเกจิซงปุกิจุมโมเวกิจุนโมเวละให้อาลัมกับปัตตินเอเจพันเกไกเกสิตามีดฮอรมละเป็นใครอาลัมมาบังเกปัจจารโวเวนังโปlalu peluang tengke lahai lama ngetini po halahai sa sentimen do pumuni ratumlong laki alama bangke ahok lo jongsi Pakistan ben jongsi permanent solution reader lo plotang te chemisian lo plotang te nat pen lo politics se pathui poke China pen jongsi tum problem solve de lo pong te nat pen lo politics se pathu poke asi akinang do kok rada tum jongsi je ahok real issue na dam lo plotang te lahai ka patin je phanke Pakistan anat attack dam phun not ronchi thudu not lahai abangke teni champungke lake politics lo lapen international sitamila sisuli bom la hen lo si non sitami ahok chai nong pathat long le ahok pini pen ke ban thip khangyang po strict punishment people plotang te lake totally amina masi in summary po che ban det po lapen ke illegal immigrants atuman pawang long le strict ke check padolo plotang telang le tuman punishment pilo strict punishment pilo pongte la sitami alom sovesi solve that po sitami kopia potang te claim kede lake politics do pilo la dak alo lo la hen lo dona tu pini nangli neli jongsi kapre ka khai pen ka charwo alam awe government ben solve vet lo la pen summary lo la pen ke dohro malam ka charwo awe kaduk awe solve vet lo government pen constitution ateng sidam lo ing sam jin lo la pen ke longle alam kilam phong awe border issue awe athe ab ahoy adui ahoy sidame permanently solve vet lo adui ahoy thik vet lo pulo dang te kopia ki sung se do lang ke munira tum lo pulo tang te rada tum lo ili tum lo ki sung ki doi ke towar ka we melang ka we school ka we hala hen lon par ke tum real issue ke an par ke hala haya lam yong se ili tum ho bang cheng lo pulo dang te an par ke sarkar atum ke apu ka hin lo ke hala haya lam yong se ili tum ka che song pang cheng lo pulo dang te an par ke sarkar atum ke apu ka ting lo jo lapu athe pipon ma plotang tela dak do pikhyang lo adang tumalam chak teng pen ke pachunun e mate konania dim ke tangka sitame puga mena pok che thabrong jola puson alam ke inke rada tum ke cherok dun tok poke an par ke sarkar atum bang ke la dak affording thakpo la hen lo dona tu asila hai isu ke kitata solve selo la pen ke li tum kar biang long abang ke langdam lo plotang te hemprek ga isu ke la ke dun bon po hak nipu to mawe pen nang hang lo nipu to mawe pen nipu pen awe parelo non ni mo ni we par dat sitami mo apyo we sitami la ke hemprek bang dun bon at happy pon ma plorang te li tum pinyang ni langdam lo pong te karbiang long ke hemprek pen sitami politics sa bang ke pathu bom hemprek alam men se pinyang ni penang ana asong atum bang ke politics pathu bom la pen chui bom la hen lo kasi ahok pet ilitum labang so problem solve on evek ma ilitum labang so hemprek long on evek ma ke dam tang hostami tu marjulong lo ke longi dok lo pu longi dok alai tum le pu hedi plangi dok ke duk chak lok pa thik lop son thak khaso sitami longi dok ku pine chak lok tangka chak lok thai po la hen lo ase mo ke bang chiliar ni le litum ka to ko vesami chethan pon bom monang kini bang lang se chethan mo chok po thik be kardok